Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisna sari'an bi izzati. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Saya mengajak kepada seluruh hadirin yang hadir pada acara akad nikah ini, aja tasalai onrotta tudang, narekko de tillau doangengngi alena anakta yang sementara saja, baru saja diresmikan pernikahannya. Mudah-mudahan rumah tangganya diberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Biasa disingkat samawa. Tapi kalau saya mesti ditambah. Mestinya rumah tangga yang sama rata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nah, iya. Jadi, iya ko makkedani samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Iya ko sama rata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba iya ko takwa itu yang pokok. Makanya sebenarnya pernikahan itu intinya bukan sakinah, mawaddah, warahmah. Yang paling pokok adalah wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Itu yang paling pokok. Litaskunu ilaiha. Yang lahir ke belakangnya itu kan sebenarnya lahir dari litaskunu ilaiha. Iya ko tennammui atinna aroanewe, matennammui makkunraie, masennangi pappeneddinna, maka sakinah, mawaddah, warahmah akan datang. Tapi kalau tidak tenang, maka semua akan hilang ke belakang. Jadi sitongenna iyatu sakinah, mawaddah, warahmah, imonri mani. Buahnya sebenarnya adalah litaskunu ilaiha. Itu yang pokok. Jadi okko rumah tangga yang paling pokok itu bagaimana istri itu tenang. Bagaimana istri itu merasa senang bersama dengan suaminya. Apa mega tu rumah tangga de namasennang. Karena harta tidak memberikan ketenangan, hanya kesenangan. Paham ya? Waramparangnge namo siaga eganna, itu hanya kesenangan, bukan ketenangan. Yang memberikan ketenangan berarti itu adalah kasih sayang yang lari ke batin. Iya ko waramparang tasappa, degaga ketenangan, okko tu kesenangan di bawah. Jadi ini yang penting saya wasiatkan kepada pengantin baru, juga kepada pengantin kedaluwarsa. Iya, jadi pengantin baru juga kepada pengantin lama. Makkeda, iya tu appabottingangnge tadi kita mengikuti beberapa prosesi. Yang pertama sebenarnya saya ingin sampaikan, makkeda iya tu Nabitta, wettunna napubaine Khadijah, 320 garang maharna ulaweng. 12,5 kuti. Kemudian seserahannya, nilainya 20 unta, unta betina. Nilainya itu sekitar 600 juta. Jadi, iyaro Nabitta pubaine Khadijah, maharna sibawa seserahannya kurang lebih 950 juta ko lai rekengngi makkokkoe. Itulah harga termurah. Nabitta ro. Makanya tadi mahar itu emas. Kemudian yang kedua, seperangkat alat sholat. Makanja kapang irubai cedde iyaro. De nasalah, tapi mestinna makanja'na paling tepatna itu makkedaki satu setel pakaian sholat. Apa iyako makkedaki seperangkat alat sholat, namotu masigi e maccio to sibawa toa, menarana masigi e maccio maneng, apa seperangkat itu kan lengkap. Iya. Jadi mestinya makkedaki satu setel pakaian sholat atau satu pasang pakaian sholat. Pakko mo seperangkat tu namo mikrofon ya, gai ko mai maccio maneng, jennekanna maccio to. Iya. Jadi itu yang bahasa itu. Magi nengka alat sholat. Sebenarnya engka tau panrita hati-hati pakai itu satu setel pakaian sholat. Nasaba iyaro mahar e, appunnanna makkunraiye. Jadi de'na wedding napake aroanewe ko de nillau permisi ko benena. Makanya mahar itu ndak boleh kembali. Iyana pura akad tauwe de nawedding rewe. Iya ko dibalanca wedding. Tapi mahar tidak bisa. Nasaba ellinna makkunraiye iyanatu mahar. Makanya ko ipakei pakeanna iyaro, termasuk engka tau panrita makkeda ghasab. Iya, makanya ko iya, paling bagus itu emas. Jadi inilai makkunrai nasaba ulaweng. Nah, itu tadi dia sudah maharnya. Pa engka to tu sitaung laba e kapang, engka tau botting sandala Jepang maharnya. Iya, engka tu menre ko ane te, aga senna viral itu. Makkedaka aroane kunru to iya. Iya, to. Iya, jadi aja ni accure no maccure nasaba melo mi viral, sandala Jepang siwali makudara maharna. Itu mestinya memang wanita itu dinilai dengan emas. Aga sitongenna sennuangenna na engka pake sempajang, mappasengngi lokko makkunraiye, makkeda sarakkako pake sempajang sibawa ulaweng, unilai ko nasaba emas, tapi upaseng kondi aja lalu musalai sempajang. Makanya dikasih itu pakaian sholat. Aga tosi pasenna lokko aroanewe, ulaweng nabbereng, mappasengngi makkeda makkomani batena pakalebbi bainena setara dengan emas. Kemudian magi nasarahkangngi pake sempajang, makkeda iyatu sempajammu, iyatu tanggungngi ko musalai. Iyanatu ampai iya ko engka baine de nassempajang, na de nengka dipangajari ko lakkainna, namo lakkai ipappe to matu ko suri monri. Tapi iya ko de nassempajang lakkaie, de ni calla makkunraie. Makanya laki-laki adalah pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iyatu aroanewe alena pimpin. Jadi ngerangi, iya naji, pada asenna paccarana sibawa botting. Iya. Tingerangi sempajanna baineta. Apa iyatu ko de najamai, nakenna itu pacalla, wija-wija makkoto de nassempajang tette'ki naola pakkutana. Tapi dena aja tasalah paham. Makkeda de napaja tuli taparingerangi, jamo napaja tuli taparingerangi. Apa iyatu makkunrai wanita itu bahaya. Karena kadangkala dia tidak terlalu memperhatikan sholat, termasuk begini misalnya, berapa seni. Ketika masuk waktu duhur, dia belum sholat duhur. Jam 1 lewat dia belum sholat duhur. Tiba-tiba dia haid. Maka pada saat berhenti haid, dia harus mengqadha sholat duhur yang dia dapat di awal itu tapi tidak sempat dia lakukan. Itu bahaya itu. Misalnya tette 1 ni, de mopa nassempajang nasaba mareppai, nappai mannasu, nappai maga. Sisenna depa nassempajang kan tamani loro, nadapini loro. Tidak haid, tapi pada saat jam 1 lewat, tiba-tiba dia haid, maka dia wajib mengganti sholat ketika berhenti haid. Yang dia ganti adalah sholat duhur yang dia dapati itu sebelum haid. Itu yang bahaya. Makanya hati-hati ki makkunrai. Mega to tu salah paham, loroi na macarepa, mangaribi na paja, nasa baja pi loro pi wassempajang, napa loro biasa ro macarepa. Tau pusa tu iya tu. Iya, tapi de tu gaga kodi. Iya, mapparingerrang. Iya sengnge haid lampu merah. Iya ko berhenti langsung mandi wajib, kemudian silakan sholat. Iya. Kemudian upasengngi di eppa parellu ladde. Ko wija-wija, maka kan nasihat perkawinan atau makkeda nasihat pernikahan. Iya ko nasihat perkawinan berarti nasihat tentang hubungan. Iya ko nasihat pernikahan berarti membina rumah tangga. Jadi betul. Iya ko perkawinan engka tiaseng malam syafaq. Yasengnge malam syafaq, malam pertama. Ajjenneki, nappa massempajang sunna hajja dua rakang, nappa laoki okko baineta, tabbere selleng. Ko weddingngi, weddingngi yoki okko kamara makkeda harap tenang. Aja na tu terburu-buru. Ajjenneki, laki-laki perempuan berwudu. Magi ko jenne sebelum berhubungan itu mega tu barakka'na. Nasaba iyana engka tau cakkaruddu nappa berhubungan, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka iyatu anakna matu matengnga mabbicara. Nadapi 7 taung iyatu depa nabbicara. Ko cakkaruddu i makkunrai na berhubungan, iya nengka anak 5 taung ni nappa makkedani, "Amma, appa, lanro cakkaruddu ya." Kupoda memang. Jadi makanya disuruh berwudu supaya tidak ngantuk. Yang kedua bahayanya, kalau berhubungan kemudian awalnya dia tidur, engka tau matinro, natakko mannitti berhubungan badan, natappa moto berhubungan secara langsung dengan pasangannya, na de najjenne, natakko monro dara iyatu makkunrai dari hubungan itu, maka iyatu anakna matu nakenna penyakit ayam. Itu epilepsi. Sese manukang. Jadi, iya ko engka anak-anak nakenna sese manukang, salah siddinna tomatoanna itu mannitti berhubungan, nammoto, nappa berhubungan secara nyata dengan pasangannya, tapi de napallawangi jenne. Jadi, iya ko motoki namiki berhubungan, ajjenne laloki. Iya, karena kadang itu de napake tau. Yang ketiga, iya ko engka tau majjenne mui nappa berhubungan, iyatu anakna engka barakka nulle dapi, de nadapi tomatoanna. Iya. Jadi, iya ko meki yase iya anakta, iyaro tapake. Jenne. Engka tu yaseng barakka jenne, iyana meu podangi botting parewe. Iya ko puraki majjenne, takkai dua limatta, usahakan iya rokkeangngi okkoi sikkue mabela-bela cedde menre. Takkai de to tu iya manenna. Suatu waktu itu akan ada. Iyakkai limae, engka tu wae okko cappa'na ingae wae jenne, cia taddenna. Macennemi okko tu pas ujunna ingae tu magele. Sibettu tu lokko sikkue kiri kanan. Tala iyaro koe sikkuta kiri kanan, tala tiokko ingatta tabacangi salawa nappa inung. Inung iyaro. Itu pappagala nyawa. Kemudian yang kedua, itu juga untuk orang yang susah mendapat keturunan. Itu barakka. Jadi, tapi de tu na iya manenna biasa katelluki majjenne dalle ko engka iya tu. Engka tu kinga maderri ni ko pura majjenne na magele-gele tappai sussu. Padahal itu barakka jenne. Itu bisa menjadi obat. Iya, jadi, tania botting paru bawang, namo dipake itu, iya, iya, namo dipake itu. Kemudian, aja ta berhubungan narekko maliwaseng dalam keadaan lapar, magi palla sattu bija. Iya ko massola daki makuttu tosi. Iya. Engka to tu ciddi, jangan berhubungan dua kali tanpa diantarai dengan wudu. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarisi dalam psikoterapi Al-Quran, ya nengka tau akkadua berhubungan, na hubungan kedua tidak diantarai dengan wudu, na takko monro dara makkunraie, maka anaknya itu lahir prematur. Waktu itu nengka anak lahir prematur. Jadi itu penting usampaikan untuk utamanya ini yang pengantin baru ini. Kemudian, upaseng makkeda iya tu mandi junub e diupaccingi dua rupa tu. Engka dio junnu majjenne sempurna, lettu ibissai ajewe, engka to tu dio junnu tidak dicuci kaki. Gangkami mengusap kepala dengan telinga, tapi di saat mandi tidak mengangkat kaki, menempel terus di lantai. Magi na dua rupa penjelasanna atau panrita makkeda Sayyidina Ali itu jelaskan. Makkeda iya tu jenne e de e natarakka aje, de na selesai jenne e, ga udue mi gangka doccidie, tidak membasuh kedua kaki ketika berwudu pertama, itu untuk laki-laki. Sedangkan mandi junub yang wudunya selesai itu untuk perempuan. Magai, iya ko engka aroane dio junnu, na de'to naselesaikan jenne'na, menempel kakinya di lantai pada saat mandi, pas selesai matu dio cemme, nabissai bamuni ajena. De'na najjenne pemeng, kecuali nakarawai alena beliau, lemah rupa, tanpa pelapis, majjenne pemeng. Aga gunana? Tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Itu ampai dua tata cara mandi junub. Sebenarnya untuk laki-laki dengan untuk perempuan itu perbedaannya hanya cuci kaki terakhir. Tapi dua-duanya dipakai. Biasanya cuma ya hikmahna. Kemudian engka to tu makanja ladde. Iya ko mappalenna anreki, aja tallupai palennakengngi pejjilakkaitta. Iya, pokokna manre siapkan garam halus lah. Iya ko melo i manre, manre pejje cedde, pura manre matu, manre si pejje cedde. Itu untuk supaya tidak lemah syahwat. Itu Pak Burhan. Pejje itu luar biasa. Kalau ada orang lemah syahwat, suruh amalkan itu. 40 hari itu kembali normal. Itu garam. Makanya makan garam itu sebenarnya itu sebelum makan. Itu ampai disunnahkan oleh Rasulullah. Sebelum makan itu makan garam. Sesudah makan, makan garam halus, kemudian minum. Sama ji ko engka tau nakenna jantung, Pak Burhana ya to tu. Suro manre pejje cedde nappa lao tinro. Bangun nanti makan garam sedikit baru minum. Itu tidak kena penyakit jantung. Itu berangkat. Itu luar biasanya. Masempo, masempo Pak Bura ya. Iya, sebab ko tadi 10 sebbu de napura siuleng. Pakkanre pejje tongeng itu 10 sebbu tadi nacappu. Itu kayak itu. Kemudian saya juga wasiatkan pas tadi sudah akad nikah, itu sudah ada jin yang diutus. Engka tu dampingi aroanewe asenna Dassing. Iya dampingi makkunraie asenna Dassing. Jadi iblis itu setiap pernikahan dia langsung mengutus jin itu dua. Jadi lokko aroane Dassing, iya ko makkunraie Dassing. Itulah yang menjaga, iyanatu tuli pappangewang botting, tau pura botting. Iyanatu ampai botting, yang tau pura botting maderri macantik di tabali bolana na bainena. Makkomo nara paja macantik bainena nita, tauwe mani nita makanja. Itu karena pengaruhnya itu. Iyanatu nasuroki Nabitta, ko to metta makamarae abbere sellengngi supaya aja natama iyatu jingnge ganggu. Iya. Itu jadi baca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, nappa kita makamarae. Kemudian upasengngi di botting makkunraie, pengantin wanita, iya ko macinnai lakkaitta, kewajibatta tu, apa dua tu nafkah, sitongenna aroane mesti napahangi. Engka nafkah lahir, engka nafkah batin. Itu biasa dianukan itu. Iya ko nafkah lahir, bekerja keras. Iya ko nafkah batin, keras sebelum bekerja. Iya. Jadi rumah tangga itu sebenarnya butuh cekcok. Jadi kalau siang kasih cek, kalau malam kasih cok. Nah, insya Allah mengerti ni bottingnge kapang. Terutama pengantin lama pasti lebih tahu. Kemudian penting tau sampaikan ini juga untuk pengantin baru, makkeda dalam pernikahan itu, Pak Bu, degaga tau, degaga masalah. Pasti. Engka tau makkeda, "Ya, de nengka wappangewang-ewang aja, mata berapa?" Kecuali tau dede na tau taru si bola di memang. Salama tau normal. Namo ustaz. Itu ampe ustaz kalau maccarama jarang napaccoba ini, Pak Ustaz sendiri tu mappangewang. Iya, iya. Deni engka di tau liwa, tasilosi pannereppa siuleng. Nah, iya. Jadi kalau ada masalah, istri tak ngomel-ngomel, suami diam. Ammekkoki, ko mannenna i beneta. Iya ko mannenna i lakkai idi makkunraie makkotoki, de tu masussa. Iya ni ko mannenna i lakkaita nappaki mette tacicca kada, maderri tu luttu penne. Iya. Jadi iya ko engka tau mannenna tammekko radio solang itu. Apalagi ko mannenna na siapa aja, ko iya ko makkunraie mannenna rakangngi. Pa engka tu kekuranganna makkunraie itu salah 5 taung ingaramana tu. Ko mannenna. Nappa mepi matinro taputarakangngi, kadang to na elo baru ko. Iya, jadi biasa itu. Apalagi ko makkunrai, tapi konna asenna ero luar biasa deh, insya Allah. Dilembutkan hatinya, insya Allah. Jadi tiap di tau makkunrai ko engka Wati asenna cappa. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, panna nakamanengngi. Nengka makkunrai nengka wate sana cappa ni lakkai natunru toto ni nanaki gangka mate. Tette ki 3-3 kiloro. Paja jago. Makotiha. Nengka makkunrai Rahmawati, Megawati, Sukmawati, panenna tu. De mulle kale tu, le kale mappangewang. Apa namo setangi ni tau to. Pa engka makkunrai yaseng Wati, oh, bali bolana de kasi natiro nataro nanna, ko manenna la tu tamba diji apa aja. Makkeda iyaro bali bolana podangi lakkainna Wati, toro matinro moro matamu ko koni naseng matinro kasa, iya to pasa di namanya makko pura nananaki tasijang. Siatta toni, naseng, oh, iya mana idi to matinro, manenna ni lakkainna. Kada baine ku je pale ganggu bali bola, nappa no ibungi. Senneng napano bunga. Manenna siha, nasoi, macakki atau kasi baineku. Nalengi tulu, naloro, ino nappa nagatta menre. Wih, maka tana, namadukung bainena. Senneng menre, wih, tania bainena menre. Maka ragu, nakalani iko. Na baineku bisa diubano, nasa iya pengonroan na bungi. Udah nataro bainemu makanan nak ya, jaji menre. Ih, setanna bungi, lari menre. Onro ladde'na, cau ko kai Wati. Makana gurutta nengka bola setang-setang penre Wati paja iya tu. Itu nasaba makkunrai magala itu manenna datunna setangnge. Iya, jadi to gaga kodi. To gaga. Iya, jamo tersinggung. Wattungka. Kemudian aja na matanre saddatta na saddanna rone, ndak boleh. Lebih tinggi suaranya wanita daripada suara laki-laki. Tidak boleh juga wanita ketika suaminya bicara dia potong. Dari situ penyebabnya kista. Dari situ penyebabnya sakit perut. Biasa tu makkunrai mapeddi wettanna sitembus lekke'na. Sebenarnya itu dalam ilmu hikmah itu gara-gara maderri mariase i saddanna na saddanna lakkainna. Itu. Engka apa tu makkunrai nappai maneng mabbicara lakkainna. Nah, apa kado? Nah, itu tappa nissa cappa'na. Makkeda naga je tu limonro, macenne, macenne ko kana postas, posi pun posi rewa makalusi de. Sabaraki itu ujiatta. Iya. Jadi, tenangkan. Kemudian, pengantin wanita saya juga kasih tahu, kalau laki-laki itu naik syahwatnya bahaya. Pak Corone komen ri syahwatnya sitengah mi otakna makan. Iya, demi itu normal. Makanya banyak laki-laki itu rusak, bahkan pejabat, bahkan banyak guru-guru pesantren rusak itu karena syahwat. Magai nasaba de metto na normal otakna. Tadde maneng iya tu makaleleang, makkeda makko masiri, makkeda. Karena memang otak tertutup. Iya. Itu makanya ko menre syahwat na lakkaita tadde lalo. Aja lalo tatunda-tunda. Kemudian wanita itu biasa kan makkeda, "Maji ya anakku namakai ga bicaranna kusuro mabbali-bali." Oh, engka alasanna iya tu. Aga alasanna? Narekko mangillauwi lakkai tapuba passuroang. Nah, biasa makkebbi lakkai kena kada kakang aja lah, kita lapir kena mati, lakkai dulu kena, kita dulu kena mati, ambil kena. Oh, itu dia wedding itu. Saya diwasiatkan oleh mursyid kami itu di tarekat, ketika ingin melahirkan anak yang nurut ke kedua orang tuanya, de na bali-bali, de na mega bicara ko musuroi, ya ko melo ko berhubungan, aja mupuba passurong. Jadi makkunrai. Pak mega tu makkunrai makkuaro. Ya nakkebbi lakkai nasakakana je lakkai. Anjir, ini gede laca, dia pentala ca. Pada itu lo laku. Aku tu jadi lo, oh, ya, apa bicaranya? Iya, aja. Tapi itu lah, ko salah ya, Pak, bahaya lah. Dari tadi ini kita ada dah, kantor, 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 kantor. Nama tu, maka masalah. Makanya jangan ditunda ketika langsung kasih. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Banyak perceraian terjadi karena wanita tidak bisa melayani suaminya dengan sempurna. Tugasna makkunrai de na mega, Pak. Makanya ko melo jokka lakkaita di ajama kita bawa limanna sapu-sapu pali-palinna, nappa tapoda kada salama ki de mutajeng itu relo. Insyaallah barakka. Katanya botting lo minta pakumur lakkaita. De kapang. Iya, ko melo jokka. Kemudian ko engkai pole lakkaita jempu di masija, ko engka gaga nabawa maladde tapurang. Jangan terlalu banyak menuntut, karena harta tidak akan pernah cukup kecuali kita yang cukup. De nulle genne orang perintah ini pagenna. Makkeda iya manyameng ko engka gajinna lakkeku atau makkuliahni lakkeku 2 juta. Gennani, de gaga iya tu. Iya ko 1 juta gajinna lakkaimu, mabbalanca-lanca ko mutu pasa. Iya ko 10 juta gajinna lakkaimu, lao ki Jepang melli daster. Iya ko 20 juta gajinna lakkaimu, pi Jakarta lao melli gincung. Iya ko 50 juta gajinna lakkaimu, pi Singapura lao melli daster. De gaga genna, de tu natanya di paggenna. Rezeki itu insya Allah akan dibukakan terus oleh Allah. Talomoiyangngi lakkaitta supaya insya Allah dimudahkan juga rezeki. Itu penting. Aja tamasengke malengi lakkaitta. Bahkan kenapa wanita itu dikasih hadiah mahal, Bu? Siapa yang melayani suaminya dengan sempurna dan suaminya ridho dan merasa senang karena pelayanan itu, maka Allah menghadiahkan itu setara dengan ibadah umrah satu kali. Bayangkan, talayani lakkaitta dengan sempurna, pada ko laoki umrah kaciceng. Makanya di arone maccaki, ya ko meloki takeddi bainetta, makkeda meki lao umrah sayang. Iya, itu penting ya, saya wasiatkan kepada pengantin wanita. Ini yang sangat banyak orang yang tidak perhatikan. Kemudian, ya ronna, aja naganggu ki jin. Hindari di dalam kamar memotong kuku supaya jin tidak tinggal di dalam kamar. Karena jin kuku itu panas. Itu ko tu pura mattobba, monro tu jin na tentu itu. Hindari itu memotong kuku di dalam kamar. Tapi tau de nulle monro matinro kamar. Karena begitu. Iya. Jangan menggantung pakaian lama bermalam di dalam kamar, kan tempat jin. Wanita juga jangan menyimpan piring tidak dicuci, sampah jangan kasih bermalam di rumah. Itu pabelai dalle. Aja talludukangngi wettu mattengngangngi pake. Mega makkoro, HP-na kabur, kamerana, pilipa'na nalludukeng. Kacamatana kabur, jilbabna nabetta nappa nasussuang. Itu menolak rezeki 40 hari. Iya. Jadi magi na mega tau marejji dalle'na sebenarnya istrinya. Biasa ko male cangkiri nang taunna, dasterna mi nagatta nappa nalulukeng, makkunrai sesa de ko nakko male. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Kemudian, di e, talengi beneta nalena makkatenni di, mabbarakka tu ko makkunrai makkatenni di. Melopi pake nappa tillau. Tapi dua bahasa itu. Iya ko talengi di beneta, iya ko makkedaki ma engka ditala, berarti pabbere. Iya ko makkedaki ma engka ditataroi, berarti amanah. Iya. Jadi ko talengi di beneta aja tale bawang. Iya ko anu melo itaro, akkedaki ma engka ditataro. Itu tidak boleh dibelanjakan istri tanpa minta izin kepada suami. Jadi ko makkeda lakkaitta ma engka ditalai, pabbere ni. Maga naseng lakkaitta, Bu, ko nalengi di? Hah? Makkeda mami engka. Iya, ko makkeda engka, tanai kada wala gi atau taruh. Makanya ada uang itu tidak boleh dibelanjakan istri, harus minta seizin suaminya. Jadi makanya di makkunrai hati-hati ki. Itu hati-hati sekali. Kemudian saya juga wasiatkan, makkunrai itu luar biasa doanya. Jadi kita laki-laki kalau ada kita mau minta, serahkan ke istri. Tiga kali lebih cepat doa istri itu dijawab dengan suami, dibanding suami. Ya, makanya orang-orang hebat itu sebenarnya, Pak, lihat suaminya, lihat istrinya. Iya, bisa kita lihat Soeharto. Tapi kapan dia bisa dijatuhkan? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kapan tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono dua kali jadi presiden. Tapi kapan tidak bisa mengambil kebijakan sempurna ketika Ibu Ani tidak ada di sisi. Itu orang hebat. Sama dengan Rasulullah. Ketika Khadijah tidak ada, langsung kehilangan. Maka wanita yang ada di sisi kita itu doanya lebih cepat mustajab. Makanya ko engka agaga meti launa masija, tasuro beneta melo doa. Itu kontak langsung. Iya, tapi aja tasalah paham, makanya ko memang sifat doangi tambai bene. Iya. Salah juga itu. Jadi saya wasiatkan, jaga suami istri ta baik-baik, Pak Yusuf, tajagai beneta. Iya. Di sini sana betul makkeda. Nur Kalbi, tajagai ti lakkaitta. Patuli te gertak-gertakna lakkaitta, SD-na dua ni anak dara kurang nabote. Ya, kami makkeda di sana. Betul, Pak, pada artis ya. Iya, tajagai Pak Yusuf, tajagaiwi, istilahnya tajagaiwi dua tulunna. Jagai ulunna yase aja na kita-kita, jagai ulunna yawa aja na tama-tama. Iya. Iya, harus ipalempu. Pak, mega tu aroane, ya ko deni yalengi ro malasa. Iya, makanya talengi. Nah, ko itu lasanna aroane, makanya layani dia dengan sempurna. Upaseng ende, ko puraki massempajang subuh, jangan tinggalkan kamar. Tetap di lakkaitta, sayang, loka maki boreng wae pella, ya, kamu kada aja na, aja tassu. Magai, kemungkinan ada serangan fajar. Ya, berarti pada dia. Gitu? Jadi, iya, makanya. Tapi makanya itu gurutta, engka eppa makkunrai de nawedding ipubaine. Engka makalolo ko memang baine, sapa-sapa baineang, engka toppa makkunrai de' no dipubaine. Nomoro siddi, aja mupubaine makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng makkunrai pajokka. Iya. Oh, de' pernah tette 7 tellu di bola nonroi de' maconde macurita de' sekali kenri lettu. Nangkai lakkai na melo minung wae pella de' makkibuareng. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai pakkapala. Itu ya sudah pala man, memang laki nasi kamu tenang dulu, terus kau kan, itu benar kau tiga empat, kalau itu nasi itu, kecepatan aku dulu, gue mencari beli aku mau ada, dia kalau mana malah tahu aku kampung, mau mati, oh, de' gaga napassadia, napala maneng. Iyana ke makkunrai makkoe, makanya jadi ralo to dan apa tolo yaseng tajeng. Iya. Kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai passappa dui. Kega yaseng matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Atau baine makko tu, tuli makkeda seta aja tu male ni padahal alena male. Iya, jadi itu yang penting saya wasiatkan. Kemudian yang ketiga, aja mupubaine makkunrai malampe ulu matanna. Kega yaseng makkunrai kita-kita. Agi melli bali bolana atau melli, tau yang melli kipas alena maddenreng. Tau yang melli motor alena mangarreng. Ya, ya, aja. Jadi aja tamatanre cinna. Syukuri apa yang diberikan oleh suami. Itu kan makkunrai matanre cinna tuh. Hah? Makanya guru tadi itu kan mengaku pun tanah. Tapi matanre tu makkunrai pakkacina-cina ni, tabani lakkai, jangan ke lakkai masih mau bapak pakkacina-cina tu banyak. Masija mapute uluanna. Mapeddi uli nawa-nawai kadaga sijanjiang baine. Iya, itu pasangnya. Jadi kuncinya sebenarnya dalam rumah tangga, jadikan istrimu itu tenang di dalam rumah tangga dan jadikan suami juga tenang. Insya Allah sakinah mawaddah warahmah itu akan datang. Yang penting sudah litaskunu ilaiha, insya Allah. Jadi, de' biasa matennang, iya kokki bola lakkaie, tettanjaki, magi na mega aroane labireng ilo warkop kene monro bolana. Apa iya kokki warkop, kan pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, jempul, nomor apa? Weh, Pak, kata tu makkunrai na cocok wartawan. De' pernah tama lakkaie, gimana kok boleh? Nggak ada orang, mau sebis kadang lalu, masuk. De' nappa, iya kokki pole lakkaie, tasuro tudang, ajama kita bawi limanna, nappa takodaka istirahat ki, de' ngaga wakkibuarengngi teh, kopi atau air putih, kita banyak. Iya ko makkeda tena, tena takkibuarengngi, pura takkibuareng teh, tabaui sara'na, nappa tasapu-sapu pali-palina, nappa takoda istirahat ki jolo sayang, kalau makkibuarekki anre, weh, manyameng. Iya. Tapakkumur lakkaitta ko. Pacai. Pakkunru memang. Gaga rapang. Iya, jadi ini penting saya wasiatkan utamanya. Tapi botting aroane upasattoki. Iyarona makkunrai upasangi jagai ulunna lakkaitta, botting aroane upasattoki. Telliangi beneta gulukas, telliangi kompor gas, telliangi amas, telliangi gulukas. Tapi namo tu engka amas, namo engka kompor gas, namo engka gulukas, ko degaga paccas, anu pambulas ko. Udah memang ini. Penting. Iya. Jadi memang ini, jadi upasangi dalam berumah tangga, iya, apa kanjaki. Aja tersinggungi, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Iyatu aroanewe pakeang, biasanya pakeang menutupi aib. Aja tabukkai sirina baineta, nasaba sirita tu. Aja tabukkai sirina lakkaitta, nasaba sirita tu. Pangka tu makkunrai mace copang. Pamatangka tu makkunrai manenna, jadi setaro rahasia. Jenengka makkunrai mompa timunna. Kayak tahu ke berani rahasia. Iya. Oh, di podangi rahasia, tapi makkeda, aduh, pokok ini, nasa rahasia. Lete tu matu nas, untuk karena podang ayah rahasia, aduh, pokok ini, alena na pau. Iya, makkunrai mompa timunna matu. Ya, terus itu makkunrai maniti timunna, macam pila. Pak maringang inakka. Itu gaga koe. Aja mo tasubbu timutta. Iya, iya. Jadi ini aroanewe upasangi. Tapi maddupa-dupa tu sipa'na aroanewe, taparessa matu lakkaitta. Engka tu aroane magala mempai bainena, malena massessa, alena mabbissa penne, ai pokokna alena mannasu karoane makkotu, alena mabbolo bunga-bunga, tapi aroane makketu malemma-lemma. Iya, alena melo ipodangi majjama keras tidak. Bettuanna malemma, malemma jiwana. de nawedding tappa tersinggung, cedde-cedde tappa massi nyawana. Aroane makketu. Engka to tu aroane, oh, magala, magala makkareso, magala maga, tapi marotto. Kero-kero naludu lipa kutu nasappeang. Maderri alena mo tari wajunna nallupai. Itu sifatna Abu Bakar itu. Magai, magampang kitanrai. Leppirangi wajujunna tappa susu-susungan ko lamarie. Nappa iya ko melo i male wajunna ro napake nong ri tangnga, nattappa tangnga biasa, nappa nagette tangngana, oh, watakna Abu Bakar itu. Iyaro makketu de nulle mattajeng. Iyana melo jokka-jokka, iyana melo, iyana tu namaderri makkere-kere aroane. Apa meni jokka lakkainna, oh, tuli maccanne-maccanne makkunrai. Pai makkunrai ko melo botting, paga ita paga mappoles. Pa namo bulu matanna pale koto menre pada tikungan sama. Iya, isambuni bulu mata, ina penyai pompa, makkokona maka. Iya makkokkoe, engka lalo bulu mata anti tornado kato, make bulu panji. Iya. Tapi iya tomi ko melo botting na maka ballo. Iya ko monro bolana de gamo de. Natu namaderri engka makkunrai, iya mo daster napake mannasu, mato napake mabbissa pede, mato napake mappe, mato napake masseri, mato napake lo massessa, mato napake mabbaja bale, mato napake massusu bolo, mato napake massusu puse, mato napake sideppe lakkainna. Depa nabbere selleng nalobe lakkainna. Tapi carana nangka mana di bawah utama. Iya. Iya. Makanya wanita idaman itu tiga. Yang pertama, wanita idaman iya. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Tapalani? Hah? Tapalani? Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tak sisele. Bahaya ko sisele. Ya ko anggun di dapur, mabbello bawang. Ko tidak kurangi, makku kajunna, mabbello di bawang. Engka to tu gesit di kasur. Wah, nappa lolo di mana? Maka bisa, maka bisa, takut, itu bahaya. Makanya wasiatkan anggun di ruang tamu, pakaiannya harus dijaga, kemudian gesit di dapur, denoni pennena najaji anrena. Dedi kode, Pak, katu tu makkunrai, oh, tu di ma-HP bawang. Nisseng maneng urusan, kan, empat dua tanya ko Jakarta, perlu buat satu ya ko Surabaya. Empat di sini ya ko Kalimantan, ada ke laki ni jama-jama di Mesir. Ko cuma Facebook ni bawang. Itu kan apa? Ya, namanya kami cawa, megang kena. Iya, jadi pasang ya. Jadi itu makkunrai ya, kita tu. Pak mega tu makor tu lima HP. Sukuni ranjangnge sisia bokoreng, mawattangi lakkainna ma-HP, mau timoreng bainena ma-HP. Degaga baratta. Kemudian, aja lalo tedde lakkaitta manre. Ya pokok ro manrewe, tasadiangengngi nanre lakkaitta, aja talai tengngana, patarui tengngana. Sitongenna ko mappabbottingi mangko makanja ladde iya tu onro nanrewe, laitongko i tengngana. Jadi mangko-mangko ni tongko supaya aja nasaji tau. Apa salama engka mopi tengngana nanrewe to konro manre naseng Nabitta, de napaja napaturu barakka Puang Allah Ta'ala ko ri langi. Tapi iya ko nalai te tengngana, mappetti tu barakka. Makanya ko manre siba keluargata, aja taleggai tengngana. Wirinna natala. Nanti terakhir istri yang mengambil tengahnya. Mala barakka. Seluruh masalah ketika ibu bapak yang mendoakan itu pintu langit terbuka, insya Allah. Jadi aja tamasiri ko engka masalah tahadapi, rewaki lao ko tomatoatta, laoki okkoro millau barakka, laoki millau doa, karena doa orang tua itu semua pintu langit dibuka oleh Allah. De tulle mpala wae sitetti, wae susu sitetti'na indo'e, de nulle mpala. Itu barakka'na itu tomatoa luar biasa. Makanya saya wasiatkan takzim kepada orang tua. Namo maga belata lao jokka, atengngerang lalo tomatoatta. Aja takkeda engka mo kiringang, engka mo aga, tidak. Kadang orang tua itu merindukan kita hadir di hadapannya. De to ubutu aga nak, yang penting engka ko lao mitaka. Maka ini penting yang saya wasiatkan. Jangan melupakan, iya ko madoraka ko tomatoanna, pettu perru, pettu pokokna degaga. Degaga tulle mita deceng. Makkeda tau panrita, teccokko temmacolli, temmita deceng lino akhera. Makanya upasengi takzim, bettuangenna tapakalebbi, tapakaraja tomatoatta narekko meloki ilomuiang sininna allalengetta. Insya Allah. Penutup, saya juga wasiatkan, makkeda nasaba ini pertemuan pasti di antara kita ada yang doanya mustajabah. Ini guru tauna sudah mendoakan, saya wasiatkan jangan lupa selalu berdoa. Pak, dua tu paddoangeng aja tasalendi, ko wettu mangaribi sibawa wettu issa. Iya. Engka to tu onrong millau doang makanja ladde, iya ko berhubungan i tauwe, makkeda to panrita pahikmai, leppi i limatta idi makkunrai ku yase'na aroi, nipunri yase lima tauwe, Iya aroanewe napattulekkengngi lima abiona okko lantaiye, nappa napajjello limanna menre, nabaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah," leppang tillaui aga tacinna. Iyanatu nakkeda illauko ri wettu manyameng. Itu. Tembusi, "Rabbana atina fid dunya hasanah, nappa wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." Tapi engka tau pura upagguru, napodangnga siuleng purana upagguru, napodangnga naseng, "Macca mua jama, Ustaz. Talleppi mo limanna ibu e, mattulekka matokka, majjallo matokka la yase, demi dong ngerra kedagi baca." Jadi ini berarti nasaba mega tau takkalupa. Iyanaro nakkeda ingerrang ri wettu manyameng, ingerrang ri wettu masussa. Iya matutu naseng pahakiki makkeda ingerrang, ingillau doko ri wettu manyameng. Iya ko nadapi iya tu engka nyameng naleng Puang Allah Ta'ala ko dalam berhubungan, langsung tettokang atu ko pengillau, insya Allah. Itu mudah doanya mustajab. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.